Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗр тивлечӗ, ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Синоптиксем республикӑра ҫак кунсенче юр ҫумалла теҫҫӗ, уй-хирте вара ҫӗрулми пуҫтарса пӗтермен-ха. Паян хамӑр кӑларӑма шӑпах иккӗмӗш ҫӑкӑр уй-хирӗнчен пуҫлас терӗмӗр. Республикӑра ҫӗрулми лаптӑкӗн 80 процентне пуҫтарса илнӗ. Хуҫалӑхсем кашни уяр кунпа усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем вара авӑн уйӑхӗнче шутлӑ кунсем ҫеҫ пулчӗҫ. Кун пек ҫанталӑкра техника та часах ҫӗмӗрӗлет. Комбайн та ытти чухнехипе танлаштарсан хӑвӑртлӑхне чакарать. Вӑрнар районӗнчи Агрохмель хуҫалӑхра ҫӗрулми 100 гектар акнӑ пулнӑ кӑҫал. Халӗ уйра икӗ комбайн тата икӗ копалка ӗҫлет. Хуҫалӑхра кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсех пыраҫҫӗ, нумай юлман. 30 гектар тейӗпӗр ӗнтӗ ҫӗрулми юлнӑ. Тӗш тырӑ хӑмасене малтанах август уйӑхӗнчех пуҫтарса пӗтернӗ ӗнтӗ. Лайӑх ҫанталӑк тӑрсассӑн нумая пымасть, ҫак ҫывӑх кунсенчех пӗтермелле. Анчах сентябрь уйӑхӗнчи пек ҫимӗҫе ҫӗр ҫинче нумай вырттарма ҫук, ҫӗрле тӑм ӳкме пултарать. Ҫавӑнпа та ӑна ҫийӗнчех михӗсене тултарса хиртен илсе тухаҫҫӗ. Хуҫалӑхра вӑтӑра яхӑн ҫын ӗҫлет, вӗсем паян пурте хирте. Эп ҫак хуҫалӑхра ӗҫлӗ бухгалтер пулса 11-мӗш ҫул. Кашни ҫулах тухатпӑр ма пуҫтарма. Ҫак ӗҫ вӑхӑтӗнче ӗнтӗ, хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче. Да, ҫавӑн пек хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче. Пӗр ҫын кунне 50 сеткӑран сахал мар пуҫтарать. Алшар сетка пуҫтаратпӑр. 60 пуҫтарни те пулать хӑш чухне. Кӑҫал ҫӗрулми пуҫтарасси кая юлса кайрӗ. Ҫанталӑкки паман, памарӗ те-ха, мӗн тӑвас? Вон тапӑлтататпӑр пӗчӗккӗн. Ытти ҫулсенче пулкалать-и ҫакӑн пек октябрь уйӑхнех кӗрсе кайни? Ытлах тахӑш ҫулхине пулнӑччӗ кун пекех пулман. Вӑхӑтрах кӑларса илкеленӗччӗ-ха. Сивӗ мар-и халь аптӑртмас-и? Кун пек тӑрсассӑн аптӑрамастпӑр ҫумӑр ҫумасан. Тата килеҫҫӗ-и пулӑшма? Килеҫ. Администрацинчен килеҫ, техникумсам килеҫ, Йӗпреҫрен килеҫ, Вӑрнарсем килеҫҫӗ. Укҫине мӗне кура тӳлеҫҫӗ сире? Ҫеткине кура тӳлеҫҫӗ пире, лайӑх тӳлеҫҫӗ. Хамӑр Кунне мӗн чухлӗ тухать? Пинте виҫҫӗре лартатпӑр. Вӑтамран кашни гектартан 180 центнер тухса пырать. Районта вара 250 300 центнер илнисем те пур. Паянхи кун тӗлне вӑл ӗҫе вӗҫленӗ пирӗн пысӑк хуҫалӑхсенчен виҫӗ хуҫалӑх. Санары агрофирма, ял хуҫалӑх кооперативӗ Мураты, ял хуҫалӑх кооперативӗ Янгорчино. Пирӗн хуҫалӑхсем хӑшӗ кӑларса пӗтернӗ вӗсем, пулӑшма кайма хатӗрленеҫ, камӑн кӑлармалли нумай. Ун пек хуҫалӑх пирӗн Знамя хуҫалӑх пур. Унта Знамя хуҫалӑха Янгорчино хуҫалӑхран кайма хатӗрленеҫ. Ҫавӑн пекех Знамя хуҫалӑха кӑларма килмелле Мураты хуҫалӑхран. Муркаш районӗнчи Ударник хуҫалӑхра акӑ ҫӗр ӗҫченӗсене пулӑшма ял администрацийӗнче ӗҫлекенсем тухнӑ. Кунта халь паттайӑп ытларах пуҫтаракансем кирлӗ. Пуҫтаракансем ҫук. Лешенче он картошка уже симӗсленсе кайнӑ. Ӑнлантарса пар, мӗнле тӳлеҫҫӗ? Столовинче ҫитараҫҫӗ, 500 тенкӗ сразу параҫҫӗ. На руки пуҫтарса береппӗр, сразу на руки илеҫҫӗ. Ага. Бесплатно игра ҫиетӗр-и? Обед. Обед. Каҫпа киле Республика Пуҫлӑхӗ хирте ӗҫлеме ҫынсем ҫителӗксӗр пулсан кун пирки муниципалитет ертӳҫисене, влаҫ органӗсене пӗлтерме ыйтать. Влаҫрисен вара пулӑшма май тупмалла. Калӑпӑр, студентсене чӗнсе илме пулать. Кунта пӗр вӑхӑтрах куккурус пуҫтараҫҫӗ. 270 гектартан 170-ӗшӗнчен пӗрчине пуҫтарса илӗҫ. Тыр-пула типӗтекен ҫӗнӗ комплекс пуртан ӑна кирек мӗнле ҫанталӑкра та пуҫтарса илме пулать. Техника ҫеҫ хире кӗрсе ҫӳрейтӗр. Шупашкар районӗнчи «Прогресра» Арматус сорт акнӑ кӑҫал. Вӑл ӑнӑҫлӑ ҫитӗннӗ. Кашни гектартан 90 центнер тухать. Пирӗн выльӑх валли, выльӑх-чӗрлӗх валли тухӑҫлӑ апат пулать. Эпир шанатпӑр, что выльӑх шучӗ те пысӑклататпӑр ҫакӑн пек хуҫалӑхсем ӗҫлесе кукурузӑна тата ӗнтӗ хушса парса. Кукурузӑн чи пысӑк лаптӑкӗ ытти ҫулти пекех Вӑрнарсен. Шӑпах кунта пуҫласа ӑна вӑрлӑхлӑх акма пуҫланӑ та. Пирӗн уже пӗр тӑватӑ-пилӗк ҫул районта аш-какай комбиначӗ хушма хуҫалӑхӗнче акса ҫӗнтереҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсем чылаях пысӑк лаптӑк ҫинче 780 гектар ҫинче акса хӑварчӗҫ. Кукурузи ӑнса ҫитӗнчӗ. Халь паянхи кун вӗсем 280 гектарне ҫапса илнӗ. Тепӗр 600 гектар еннелле ҫапмалла. Тухӑҫӗ 75 80 центнернелле тухать хальлӗхе. Ну, тата тепӗр хуҫалӑх, Луч текен хуҫалӑх вӑл кӑҫал акса пӑхмалла тенӗ пек, анчах 17 гектар акрӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра 400 гектар ҫинчен пахча-ҫимӗҫ пуҫтарса илмелле. Вӑл шутра ытларах купӑста. Пахча-ҫимӗҫ пирӗн районӗпе нумаях мар. Пӗтӗмпе те 15 гектар. 15, ну, вӑл пӗтӗмпех пирӗн купӑста. 15 гектартан 4 гектарне каснӑ. Ну, касмалли пур тата 11 гектар. Ну, ӑна ҫак ҫитес кунсенче илекенсем пулсассӑн касаҫҫӗ. Вӑл купӑста касасси ҫӗрулми кӑларасси мар, ҫӗр айӗнчен кӑларас ҫук. Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнче пурӑнакансем те ҫакӑн пек яка ҫулпа утма ӗмӗтленнӗ. Ҫакна нимӗн те чӑрмантармалла мар пек. Ҫул проекчӗ хатӗр, укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах подряд организацийӗ явапсӑрри ура хунӑ. Ҫӑра пылчӑк, шыв кӳленчӗкӗ. Чутей ялӗнчи Чапаев урамӗнче пурӑнакансен куллен ҫакӑн пек чӑрмавсем парӑнтарма тивет. План тӑрӑх кунта пӗр уйӑх яка ҫул выртмалла. Анчах паян нихҫанхинчен тарӑн пылчӑк ҫӑрма тивет. Строительство техники кунта ҫурла вӗҫӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫула «Водстрой» ПМК акционерсен обществи тӑвать. Ку субподрядчик. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫул сарма «Энергосервис» пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пуснӑ пулнӑ. Унӑн учредителӗ Сергей Иванов, директорӗ Геннадий Волков. Чи малтанах эпир Геннадий Федоровичпа тӗл пултӑмӑр. Вӑл кунта темиҫе хут та килсе кайрӗ, шантарчӗ паян-ыран пуҫлатпӑр тесе. Телефонпа та тачӑ ҫыхӑнусем тытрӑмӑр. Яланах шантарса тӑчӗ, хам та шанса тӑтӑм. Тӗрӗс, тӗрӗс-и тата хӑвӑрт кӗске вӑхӑт хушшисенче ҫак ӗҫе пурнӑҫлатпӑр тесе. Анчах та кайран вӑл кала пуҫларӗ, укҫа-тенкӗне сахалтарах куҫарӑн тесе ҫак укҫа-тенкӗлӗх эпӗ нумай ӗҫлейместӗп тесе каларӗ. 849 метр ҫула тума 8 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Анчах контрактпа килӗшӳллӗн строительство организацийӗ ӑна объекта туса пӗтерсен ҫеҫ илеет. Энергосервис 1 миллион та 700 пин тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫланӑ тесе акт тӑратнӑ. Авӑн вӗҫӗнче кунта республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн тӗрӗслев управленийӗ пулнӑ. Вӑл контрактра палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайне пурнӑҫламаннине ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна кунта икӗ шыв пӑрӑхӗ хунӑ, ун ҫине тӑпра хӑпартнӑ. Анчах кунта та контрактри йӗркене пӑснӑ. Ку труба Чувашинче полтораметровый трубана изготовить тӑваканни ҫуккӑ. Только метр сорок. Вот ҫавӑн пирки Проектировщикпа согласовать туса решени принимать турӑмӑр, ҫак трубана метр сорок лартма. Строительсем пӑрӑх тӑвӑртарах пулни малашне чӑрмав кӳмелле мар теҫҫӗ. Ӑна шыв юххине кура 30% таран сарлакарах пӑхса хунӑ. Кунта строительсем эрне вӗҫӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫула малалла тӑвас тесен газ пӑрӑхӗсене куҫармалла. Ҫакна валли вара темиҫе кунлӑха кӑвак ҫулӑма чарса лартма тивет. Ял халӑхӗ ӑшӑсӑр тӑрса юлӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫуркуннеччен ӗҫсене тӑсма май килмӗ. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ мӗншӗн шӑпах энергосервис предприятипе килӗшӳ алӑ пусни те ыйту ҫуратать паян. Вӑл халиччен строительство енӗпе пачах ӗҫлесе курман. Унсӑр пуҫне энергосервис пурнӑҫланӑ ӗҫсен тӗлӗшпе час-часах суда тухнӑ. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗнче пӗрлешӳ вӗсене выляса янӑ. Республика правительстви энергосервиспа ял тӑрӑхӗн администрацине малалла ӗҫсене мӗнле пурнӑҫласси пирки калаҫса татӑлма пӗр уйӑх вӑхӑт парать. Май килмесен килӗшӗве пӑрахӑҫлӗҫ. Ҫитес ҫул вара проекта улшӑнусем кӗртсе ҫӗнӗрен конкурс ирттерӗҫ. Раҫҫейре чи лайӑх шкулсен йышне ҫӗнетнӗ. Рейтинга ирттерекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхинче вӑл аталанакан регионсен шучӗпе ҫӗнелнӗ. Чи лайӑх 500 шкул йышне Чӑваш Енри тӑхӑр шкул лекнӗ. Тепӗр саккӑрӑшӗ ялсенчи чи лайӑх шкулсен йышӗнче. Вӑл шутра Вӑрнарти иккӗмӗш вӑтам шкул та. Рейтинга темиҫе кӑтартӑва кура йӗркелеҫҫӗ. Вӑл шутра тӑваттӑмӗш, тӑххӑрмӗш хыҫҫӑн патшалӑх тӗрӗслев ӗҫне мӗнле ҫырни. Ку енӗпе Раҫҫейри 39 пин ытла шкула хак панӑ. Унтан пӗлӳ ҫуртӗнче Олимпиада ҫӗнтерӳҫисем пуррине пӑхнӑ. Кун хыҫҫӑн рейтингра 6 пин пӗлӳ ҫурчӗ юлнӑ. Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта вӗренекен Настя Ильина республикӑри вырӑс чӗлхин олимпиадинче пӗрремӗш пулнӑ. Вырӑс чӗлхине юратакан ачасемпе урок хыҫҫӑн кружоксенче ӗҫлетпӗр. Пиллӗкмӗш класра ҫынсем вырӑс чӗлхипе мӗнле усӑ курнине сӑнатпӑр. Тӗрӗс калаҫнине, магазинсенчи этикеткӑри сӑмахсем тӗрӗс ҫырнине пӑхатпӑр. Халӗ Настя шкултан тухса кайнӑ ӗнтӗ, апла пулин те ӑна хатӗрленӗ Елена Горбунова шучӗпе шанӑҫ паракан ачасем татах пур. Вӗсенчен пӗри – Настя Ермошкина. Эпӗ тӗрлӗ предметсемпе олимпиадсене хутшӑнатӑп. Вӗсен хушшинче мировая художественная культура, литература, вырӑс чӗлхи, чӑваш чӗлхи, акӑлчан чӗлхи тата ытти те пуринче те хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Чи пысӑк ҫитӗнӳ мӗнле сан? Ман чи пысӑк ҫитӗнӳ вӑл чӑваш чӗлхи олимпиадипе Шупашкарта иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Мӗн пулӑшать ҫак олимпиадӑсене сана ҫӗнтерме? Мана ҫак олимпиадӑсене ҫӗнтерме хамӑн тӑрӑшулӑх пулӑшать. Тата эпӗ тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем вулатӑп, учительсемпе калаҫатӑп. Хамӑр тавралӑхри ватӑсемпе калаҫса хама валли чи кирлисене тӗплесе хӑварасшӑн. Ватӑсен сӑмахӗсене, каларӑшсене, халапсене итлеме юрататӑп. Олимпиадӑсенче ҫӗнтерес тесен вӑл урокра вӗренни ҫитет-и е эсӗ репетиторпа тата вӗренетни малалла? Урок вӗренни питӗ кирлӗ япала, анчах та ытларах ҫитӗнӳсем тӑвас тесен. Хӑвна аталантармалла, ытти кӗнекесенче, ытти интернет-ресурссенче пӑхма тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесен ытларах олимпиадӑсене урокра паман япаласене кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Кирлӗ кӗнекесем сирӗн кунта йӑлтах пур-и? Калӑпӑр, сана ҫителӗклӗ-и мӗн пурри? Йӑлтах пур кӗнеке ҫук. Хӑш-пӗр ҫук кӗнекесене интернетра та тупма пулать хальхи вӑхӑтра. Урӑх библиотекӑсене кӗрсе тухма пулать. Учительсен тӗллевӗ атьсене хӑйсен кашни урокра хӑйсен темине вӗҫне ҫитерсе ӑнлантарса вӗсем атьсемшӗн ӗҫленине пултарать. Ҫав тӗш тӑтӑп ачасен результачӗсемшӗн ӗҫлени. Вӗсем лайӑх ҫӗре вӗренме кӗччӗр. Вӗсене лайӑх хатӗрлесси, уроксене, ытти конкурссене лайӑх хатӗрлесси тесе шутлатӑп. Хыҫран хӗтӗртсе ҫӳренипе анчах пулмасть шутлатӑп. Кунта пӗрремӗш вӑл хавхалантарни те кирлӗ. Уроксенче хушма хатӗрсемпе усӑ курни, кӗнекере ҫырманнине вӗрентни яланах илӗртет теҫҫӗ кунта. Макар, что такое перемещение? Перемещением называется вектор, соединяющий начальное положение тела с его последующим положением. Измеряется в метрах. Кӑҫалтан рейтинга ирттернӗ чухне ачасене шкула мӗнле майпа йышӑннине те шута илнӗ. Ятарлӑ тӗрӗслев ирттерменнисене балсем хушса панӑ. Ҫапла майпа пур ачана та пӗр пек майсем памаллине ҫирӗплетесшӗн. Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта 800 ытла ача вӗренет. Рейтинга вӑл виҫҫӗмӗш ҫул кӗнине шута илсе кунта килес текенсен йышӗ ӳсет. Ҫитес ҫул пӗрремӗш классем кӑҫалхинчен ытларах пуласса кӗтеҫҫӗ, апла пулин те иккӗмӗш сменӑна куҫасшӑн мар. Учительсем те пур предметпа та ҫителӗклӗ. Дмитрий Игнатьев кунта кӑҫал ӗҫлеме килнӗ. Ачасене физкультура вӗрентет вӑл. Пӗр кунта пионербол вылятпӑр, вышибалы вылятпӑр тата разные упражненисем тӑватпӑр. Спорта юрататӑн пулмалла? Юрататӑп, аха. Лыжный базӑна ҫӳретӗп. Ӑмӑртусене хутшӑнатӑн-и? Хутшӑнатӑп. Ҫӗнтернӗ-и хальччен? Ҫӗнтернӗ, ҫӗнтернӗ. Виҫӗ раз ҫӗнтернӗ. Сӑмах май, урок хыҫҫӑнхи заняти те вӗрентӳ программин пӗр пайӗ теҫҫӗ кунта. Пӗрисем спортзалта сывлӑхне ҫирӗплетнӗ хушӑра теприсем акӑ роботсем пуҫтараҫҫӗ. Вова Никифоровпа Саша Сапожников эрнене икӗ кун килеҫҫӗ кунта. Виҫӗ сехет сисӗнмесӗрех иртет теҫҫӗ вӗсем. Хӑйсем тунӑ Мантис роботпа мухтанаҫҫӗ ачасем. Вӑл умри чӑрмавсенчен пӑрӑнса иртме пултарать. Ӑслӑ ҫеҫ мар, илемлӗ те пулса тухрӗ, теҫҫӗ Сашӑпа Вова. Рейтинга ирттерекенсем, вӑл шутра Вӗрентӳ министерстви тата математика пӗлӗвӗн Мускаври центрӗ, халиччен шкулта мӗнле пӗлӳ панине ҫеҫ шута илнӗ. Малашне вара вӗсем социаллӑ енсене те хак парасшӑн. Вӑл шутра ачасен аталанӑвӗ, волонтерсен юхӑмне йӗркелени, кулленхи пурнӑҫа хӑнӑхтарни. Ҫак енсене мӗне кура хак панине никам та пӗлмест. Сӑмах май, рейтинга мӗнпур шкул хутшӑнать. Вӗсен нимӗнле документсем те ярса памалла мар. Хӑйсене мӗне кура хакланине шкул ертӳҫисем маларах пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тупӑшӑва хатӗрленме ҫук. Юлашкинчен чи интересли пирки кӗскен Раҫҫейре чи илемлӗ ялсене палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Архангельск облаҫӗнчи Вӑрса горы. Вӑл Шурӑ тинӗс хӗрринче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта пуҫласа карапсем тӑвакансем пурӑннӑ. Халӗ кунта Зосимпа Савватий Соловецкисен йывӑҫ чиркӗвӗ. Хӑйне евӗр палӑк вара йывӑҫ виҫӗреш. Кунта пӗр вырӑнта икӗ чиркӳ тата чан ҫурчӗ. Ӗлӗк кун пек чиркӳсем тинӗс хӗрринче час-часах пулнӑ. Халӗ вара пӗртен-пӗр Вӑрсагоры ялӗнче ҫеҫ сыхланса юлнӑ. Ярославль облаҫӗнчи Вятское ялӗнче вара тӳрех вунӑ музее ҫитсе курма пулать. Горохов купса килӗнче акӑ купса лавккинче тавар сутса пӑхма сӗнӗҫ е купӑста тӑварлама йыхӑрӗҫ. Тӗлӗнмелле машинӑсен музейӗнче те хӑш-пӗр экспоната тытса пӑхма юрать. Калӑпӑр, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти станокпа гравюра тума пулать. Ангелсен ҫурчӗ ятлӑ музея вара Петр Теплушкина халалланӑ. 1830-мӗш ҫулта альпинист Петропавловск соборӗн шпилӗ ҫинчи ангел ҫунатне юсанӑ. Архангельск облаҫӗнчи Кильца ялӗ вара хӑй музей. Кунти кашни ҫуртӑн балконне, чӳрече ҫамкине эрешсемпе илемлетнӗ. Унсӑр пуҫне хӗрессем нумай иккен. Ӗлӗк вӗсене пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе ҫыхӑнтарнӑ. Калӑпӑр, йывӑр чиртен сывалсан е ача ҫуралсан лартнӑ. Вӗсем ял халӑхне упрасса шаннӑ. Ку облаҫри тепӗр ял, Кижма, 19-мӗш ӗмӗрти икӗ хутлӑ пура ҫуртсемпе илӗртет. Унсӑр пуҫне кунта ҫурҫӗрти чи ватӑ армансем вырнаҫнӑ. Вӗсене Голланди маҫтӑрӗсем пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Тул енчен ҫеҫ мар, авӑртакан хатӗрӗсене те улӑштарнӑ. Карелинчи Кинерма варринче Турӑ Амӑшӗн Смоленскри часавайӗ вырнаҫнӑ. 18-мӗш ӗмӗрте тунӑскерте турӑш вырӑнӗ авалтанпах упранса юлнӑ. Часавайран тӗрлӗ еннелле урамсем тӑсӑлаҫҫӗ. Кунта 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрте тунӑ ҫуртсем те пур. Архангельск облаҫӗнчи Погост ялӗ те мӑнастирпе паллӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗнче хупнӑскере халӗ ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Туристсене вара кунти йывӑҫ ҫуртсен музейӗ илӗртет. Ҫуртсене облаҫри тӗрлӗ ялтан куҫарса килнӗ. Ҫапла майпа йывӑҫпа палӑрса тӑракан регионти чи илемлӗ ҫурт-йӗрпе паллашма май пур. Бурят Республикинчи Большой Куналей ялне авалхи тӗне тытса пыракансем йӗркеленӗ. Вӗсем хӑйсен ҫурчӗсене янкӑр тӗссемпе сӑрланӑ, йывӑҫ эрешсемпе илемлетнӗ. Ҫак йӑла паянхи кунччен упранать. 90 ҫулти халӑх хорӗ вара авалхи вырӑс юррисене упрать. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗршыва гастрольсемпе тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак республикӑри Десятниково ялне те авалхи тӗне тытса пыракансем йӗркеленӗ. Вӗсем вара ҫуртсене шал енчен янкӑр тӗссемпе илемлетнӗ. Ҫакӑн пек илемлӗ ялсем республикӑра та пур паллах. Вӗсем пирки хамӑр кӑларӑмсенче эпир пӗрре мар каласа панӑ. Тен, эпир ҫитсе курман вырӑнсем те пур. Вӗсем пирки пире ҫырса пӗлтерӗр. Эпир вара пӗтӗм республикӑна каласа парӑпӑр.